Lawv, hmo no kuv rov qab mus pom kuv tus txiv lub TikTok. Koj txawj hlub koj tus poj niam tshaj lawm yom. Ua niam txiv los tau tsib rau lub xyoo, tab sis kuv saib koj tsis tau ua zoo rau kuv npaum li koj tus niam zaum no. Zoo qhov koj txawj mus ua vauv na. Kuv nrog koj zoo siab tias koj nrhiav tau tus koj hlub zoo raws li koj siab ntshaw. Ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsev txhua leej txhua tus, kuv txhua daim clip kuv hais ua ntu zus los kom nej cov poj niam ua tus txiv no, kuv ntshai tsam zoo li no. Ua ntej kuv yuav hais no, kuv kuj yuav thov zam txim rau tus muam uas kuv muab nws daim clip coj los mus tso li no txiav hais toj li no yom. Kuv kuj tsis yog hais kiag rau koj na, tab sis koj cov lus nws raug raws li kuv lub siab kuv xav hais yom, ces kuv yuav muab hais no yom. Kuv hais kom nej ua nej cov txiv vim li no na, koj tus txiv mus tham hluas nkauj los puas yog tias cas koj tus txiv tsis txawj hlub koj? Ua li cas hnub no koj nrauj tag nws ho mus yuav lwm tus nws txawj hlub? Es koj xav li cas? Koj puas xav tias yog tim koj los yog tim koj tus txiv? Koj muab luj kom txaus txaus na. Hnub no yog koj tseem yog ib tug niam tsev no saib yom, koj tus txiv yog tias quav yeeb quav tshuaj, nrauj kuv tsis hais na, kuv tsis tau hais ib tug quav yeeb quav tshuaj kom nyob li. Nrauj tab kuv nkauj kuv muam los kuv yeej xav tias kom nrauj. Ho yog tias txiv tham hluas nkauj xwb ces kuv na, koj tus txiv tham hluas nkauj yog hais tias tsis pub koj pom es koj ntes tau xwb yog vim li cas? Nws lam tham ua si xwb, nws twb hlub koj tsis xav pub koj paub tias nws tham hluas nkauj ne. Qhov ntawd tsis yog nws zais koj, nws tsis xav pub koj paub vim hais tias nws tseem hlub koj heev, nws ntshai koj tu siab. Ho yog tus txiv ne mus tham hluas nkauj dua hais tias tsis paub ntshai koj tu siab li, mus rau koj pom, koj txawm cheem los nws tsis nyob, nws yeej tias dhuav koj. Vim li cas? Tu siab rau koj los lawm ntev. Ib tug niam tsev uas peb xaiv los ua peb tus niam tsev yeej yog tus peb nyiam peb hlub, tab sis los txog ua tsis tau li peb lub siab nyiam, hais lus phem phem tsis txhawb siab rau peb, peb nyob tsis tau na. Hnub no koj yog ib tug niam tsev uas koj tus txiv mus tham hluas nkauj xwb, zoo dua qhov hnub no koj yog ib tug poj laib ib tug poj nrauj tham luag tej txiv na. Hnub no koj nrauj lawm ne, koj nrauj tag, koj xav tias koj yuav tau ib tug tub hluas, tsis tau lawm. Cov tub hluas uas yuav tuaj tham yus ces cov niag ruam ua noj twb tsis txawj, tej tug kom ua nraug laus zog me ntsis txawj ua noj ua haus, tej tug niag phem phem npeeb npeeb yus twb tsis nyiam txog. Tej tug zoo nraug ntxiag es yuav tuaj tham yus yog Hmoob tej txiv os. Lawv tuaj txog, lawv dag dag yus ob peb hmos muab kiag rau, ib ob hmos xwb tsis tuaj lawm, ho mus tham kiag rau lwm tus tias niag poj nrauj tid na. Lwm tus tuaj kiag tuaj ob peb hmos muab kiag rau, mus kiag tsev lawm. Thaum ntawd ces yus los zaum tsaws quaj ua cas yus tus txiv mus yuav tau lwm tus ho txawj hlub lawm. Hnub ntawd yus ho tu siab yom, es ua cas thaum yus tsis ua tiag. Es thaum yus tus txiv no na, yog yus tus txiv mus deev poj laib poj leeg rov qab los hlub yus xwb, yus ho tsis yuav, es hnub no yus yog poj laib poj leeg mus deev luag tej txiv deev tas lawv ib ob hmos xwb lawv rov qab lawm, yus ho mam rov tu siab. Yog li no kuv thiaj tias kom nej ua zoo dua na, ib tsoom niam tsev na. Qhov no tsis yog kuv yuam